Luar baguri APSLC aro atumpen pherangke amai ke phapon. Kardom pinyel ke news lam mangai tan banjin nili thengtam tokbi non birtang tan ben arjuponik thak. Ningkan phokep trokep sose kabojetang arong along. Sonju phangcho pabang phulong le ke thika parhom. Langbuko dungke do. Kanya inti arong along sonju phangcho pabang purada pan long le ke thika parhom along ke ase klembang phu. Ananteron tame chokdun bori si rada pan kether kahabdun pusi. Rada tumpen ningjepon. Chali ti council tu me kelang rem logan te. To, komama lam Pu alam mangke lapu helo. nang puman. Nang ni tuman nang. Dorina kimrina pu abata bata la solam nang pu. Te kupila lang li. Dak dorina pu ni tu malam di kali malda. Ni tu apelang ali malda. Dorina putalang li mitang le na putali te hak so hutke. Alang li metang masih ki pulonan ke. Alang li metang hukum ke tel haya. Along le pelang hai. Nak ki uthai ji pe. Kumalo nang li tunta do ho rahe bang do ho rahe. Kon din pe ni ke za. Aku la set ka chinin nei dakan ya ka tharong sor chinin nei pulong te bichua ku ki tu mada chini jo Ko ni tum nem pu ki klem is. kar bi tum chini ne deta hai aneng tum chini ne deta hai tap ba ku ki tum ke no mata hang lo tera tu ke kar bi kan ya ka tharong pu dakan chini set tena tu pisok kar bi ka thar kar bi lale emene kan ya ka thar bu fan kar bi kali mal ke ba ka khai ma Ahok lo, nili tum ladak. Pawan teron alang li rong sali au pohem kachewang bom mahot. Rong sali krong tho matwara long men bike pen kaching ko yamat apu along si. Simena pos ke tong pen ajok adima klong pen amat thurun ederlo. Lasi men Guwahati Ajur Sundra Super Hospital along pondet si. Non ke si lang pon bomlo. Lapen ke apu along si ke tong apot operation nangji pusi doktor atno pen kaning Japon. Jong si operation nangji pute lak thom rasri trok sike batang ka nangji pusi kipu. Lasi nili tumke chainong biwo longle cheor et pen. Atangka kelong ke laga sian vet lang. Lasi local MSC Richard Stock Forest Board Chairman mate. Karbi Anglong Thomas Council pen. Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Rahang Lapen. Bokajan MLA Dr. Numal Mumin atuma panang rap vek tha pusi chahupo Gopal Rong Parpen kachuning ripon pado. Lapen ke the ke ding atuma pantanang rap dun tha pusi chuning ripon thu. Lapen ke ahopo Gopal Rong Parpen kaningji jongsi local MSC Richard Stock binang rap pulote. Nilidum MSC ke non adhiu MSC kilikji hotke. Richard Stock biapansi cerap cetodun popusi ningjepon. Lapen ke non thelangar nisi operation nangji pusi doktor atumpen ningjepon. Lapen ahupo Gopal Rong Parpen ka ningjepon ke. CM Dr. Toliram Rama Panta nilitum di pudam si lomati application bajo ramlo puta pherangkya thenglo chethanpon. Lapen ke nilitum aneom ke chujia panta ka siksak the than khangjang lo pusi pawan teron nachor sapnarong parpi pen pherangkya no chethandon. Lasi ke the ke ding atuma panchoningri nangra vek tha pusi chuningri padikrim lo puta chethandon. Lasi jongsi komani ningkang sampe nangkarabji aninghang pulote labangso ekon nomor long nohomrik non. Ramesh Rong Par ekon nomor 405544166113. IBC code SBIN 009864. Phone number 7002522651. Kaziranga pen Thompson terang luti Gimi News Karbi Anglong. It la puson chainong chelong biwo phak puson ke takyo ije ma. Kerap changi. Tangte nali tum local MSC fan kerap ka chang iglo kadi. Nang ra bek tha pulo ke local MSC la pen Dr. Tuliram Rohang la pen Dr. Mumin na fan nang ra bek tha pusi nali tum kerap chang lo kadi. Tangte komentu pulon tela bakso terong saho fange ke endam nai pugente. Non last date ke budbar pusi. Budbar si puti. Si prabjin pen nang ra bek tha pusi nali tum Prabjin pen pusi nang lab tha. lagi. Tangte nali tu hem sok sang lap sonduma. Wah, sok sang da lo petang da kan. Kacung datang long. Kita nang lihem solo boji lah punya bang ke. Kita usumar bang anik lah. Inovet lang di. Jong si nang rap ke hai dak local MSC nang rap pute nang litung ta putho da komo Erickson hoke lalang li phansi cirap cipto dun popu jadu man nang litung matha ke. Telang lo. Sosi matha lodi. Nang rai bekha pusi. Puni Pini thang ni phaing ko raisier ni lakaing ko ratrok dwar baguri MSC constituency ang kangpi.
Daitor police station ke parlo langtuk terang arong jonaram terang ahem along APSLC asong otomen firang ke amai ke phapon labangso firang ke amai ke phapon along kachetong dun lage Duar Bagor APSLC Secretary Robin Rongpi Office Secretary Jonaram terang Bokajan LA Robinson Singnar Taradong Police Station Secretary Wanson Killing Lapen APSLC along Klembang Potum pen penancho tongdon Niletum APSLC asong pen kopia potsi firang ke amai ke phanang kok malake jai kathara me phi ke kaya potsi Niletum APSLC asong atomen firang ke amai phanang kok loputa ningjepon Kazirangka pen Thompson terang luti ki minus Karbi Anglong Siro Karbi tidak donang laki fiksi dulu ayak pong pale Karbi Anglong kam klaim pon donang laki nilihin pen lam thanu elo lam thasi keje dalu kardom aprangsi media korte adum pan kardom bilo kardom ini tuh Duar Bagori special C party pen media korte mate pherang ke dum amai phanang ko alam segera hello kedam tang arni ahut militum party special C president jaya gathar sar alangli phan ami phi ke thor alam the putak sini dum ini phanang ko lo lasi nilitum Duar Bagori APSLC ahin pen kopi athesi ke phama lake iti nilitum tan ningduk alam the kachepaklang athe APSLC along nilitum masar jar kathar kopi ke chokche penajak se alang lipan methi thorlo laso alam the putake nilitum ka kini nanjik lahenlo athema nilitum aphan ke Japon kedam tang Samson Singh ti lapen non adun thuke ilitum asar jai kathar IAS retired alang li hello kusi nilitum ning kedam lapen kedam tang ke claim kedam ke chokchi puta Karbi khai phan thangnat kedam long le Karbi khai phan kachera alam the ansi alang li Karbi khai pana than bom inglong to pana than bom lati nilitum mahin pen mingdu alang li ke Karbi khai pan kaching hon bin nong ali dar sip kutintum mathadam lasi alang litum je pinia post ambe na doktor CM Juliram rong khangatum ini sambalang tu press meet tu je gathar sar je Karbi Anglong Council ke ya temphan kerupan pangbar kondak walam the alang litum FIR di bidam along tina thana tame bidam ji pu la walam the tapi ni litum arjulong litum thaglong tame lasto je kerupan pangbar chot walam the pen kajok ke alang litum aning kibat hira alang litum along je FIR di bidam ke citarak memek lasi ara ho di si litum Thaglong lo alang lipan kapin rem alang lipan ki putot ilum thaglong lo je BTC achieve hagrama alang Lakhain kora trok Duar Bagor MSC constituency ke parlo Lakhaini dolamara megwe tokbi arong along Duar Bagor APSLC aro otomen firang ke amai ke phapon bangso firang ke amai ke phapon along Duar Bagor APSLC amai phu montol intipen kaningje ponthuke APSLC amai phu mate jai kathara panami phike kai ke chokche lapan opposition a party panami phike kai ke all India long tala daksi ke ching silang la silaya sai ke claim ke BJP MLA Dorsing rong apan alam ka pevin chot putar bokpon la pen thu penan ahiring tangrak pen BJP sarkar ke claim ke dam ke chokche ala mai huita arbak sekan pin la pen CM Dr. Toliram rong ke Assam CM Dr. Himanto Biswa Sharma pion putamen irpon Kazirangka pen Thompson terang luti ki minus Karbi Anglong chokche Wah, istilah lam sini lang ibu. Oke, negi kan negi ue. Ate kopiah tesi, EPS afizena pan, negi kan. Kopiah pos pena, kopiah karon pena. Lang pan negi kan. Nasi mepi mega kai, tu bangkai. Nilia pernah mandar julang. Indah andi patah mepi mega kai. Razikwan di panta ami pimekai.
เป็นตุนเดียวสรามพันตาไม่เพียงแก่มันเติมพันตาไม่เพียงแก่ผลิตแท็กล็อกอะไรหายแก่บางรูลิงตุ่มผู้ที่แก่ระตุ่มเคลมกิดามจอกชีราดพันตาจูเกแท็กล็อกเสียราตุ่มแก่ไม่เพียงแก่อะไรกิตุ่มกระโดดก็เป็นเทลล์หงitu cuma PSLC Afrizana pan jaya kathar pan migi phime ke alang li ko pilo eklam alang li aprang migi kera munit kali alang li CM kali EM kali aprang bang rolling party eklam bang ora pada pacuk dai dalam to sang sawi alang li hai tum yong muni lang asalang li pan ko pia dai pen si alang li pan li ke ma lake etum chokti ase mo phi mo nang no tai ton le bang so bang ka bi tun play min nang ase la ke jung munit pina etum jong munit ala li CM takali EM takali panang pi pa pa te beja to pa takali ala thang pul te kara kam ba problem ke pin la ase ra tum kheng nu tu ba ke ase son ere tum la son mega physics ke sabre bangke itum hengno lake chokchi itum chokchi per imbi ke arat ke chokchi nasi nili jai ka thara pan alang le mi ke lama ke nili indong lo dia tum phan tame ni tum ke plastik sak ave tame nang li tum bang ke plastik sak dolo kidu kisu moni tum tame nang tum ke pasung dolo ateman di pulong ating kirong tame nang li tum ke khap ka jut ke kim ti pirong ilese abro yang litum citra aklema, non asolam tetapi nir tum kini, dor sing rong hang MLA ke hai alam kidip jib wansi, yang litum la solam tetapi non bank ke burning problem ke wan, nir tum nang kini ke, ya ikathar pan lanan tu la son alam karbo, nir tum nang kini dak lo lagi, lasin yang litum yong tilan ke thek repute, yang litum kopi posi inte, laso sidul lo alam tetapi yang litum kopi posi, nir litum long nang kili tundun, nang kili tundun lo, yang litum claim dan nanyi. Ini tuh APSRC pen kemang kelan velo separate voter list salam nanyi potang khanangi heading license khanangi kece so pan potine tuh nangli tum BJP government tuh yang se potang Pini thang ache klo ni pain ko raisiar ni manja thana osi monju ko goyari deng BJP Singhason Mondol Committee atumpen jai kathar IS retire apan lamhoi alopi pajerdam Bangso lamhoi aloke pajerpon BJP Singhason Mondol Committee maipi pormi methi lapen VDC chairman Kensing bealang litumari deng bensi osiari deng pajirlo lamhoi alopi dam nang ko theke kedam tang ni thama prang pherang kya mailong jai kathar IS retire kaning jepon Karbi Anglong Thomas Council along kachari etum CME matuman ke tero ason si kandun prolo pukaning ja puthak si lamhoi alopi dam nang koklo Lason si kapre constituency atum stame lamhoi pidamlo lapen laposon kaningje methang kar biheja nangbong gachi putap ke chokche mo kapre gar ni hot alang le tumta kachari arni nangle rok pulote alang le tumta theropoma lasi lason ke chokche puning duk che pakrangsi niletum Singhason Mondol Committee pen bangso lamhoi thana along pali damnang koklo puta BJP Singhason Mondol Committee dunmai pulong nang pachiniton thana long ke bang igla Laso ke bang nang ko gram ke bang lo pangano ja chu gedam tang hala bang so hu jai ka thar bang puno je council long ke do SCM na pen ye mandang lo MP mele to am hero ku class of 2 selama sat hero ku ki pulo tang te akola CM ye mele MP mele to am ke mana tumta hero mo yong si mantune ahut सरकार के बारे में उनका हाथ में हिरो को मार हाल बांसो हिरो को बच्चे पू अंदर हिरो को का निंजे तो चिच्चाक मोरेम चार्जू मोरेम करना सोचने बस ये पिने तो अकॉल डाक सिंहासन मंडल कमेटी पेंडल FIR की किटी कली अगर नहीं तुम 26 ता constituency अंगों अंतर 26 ता मंडल अंतर नहीं तुम बांसो FIR बांके अब तुम्ही देखन डांगलोक पिनिया नहीं तुम सिंहासन में पिनिया में तुम अति पजे Pinya berta ke langsung kang tong peniklo domet tham mi korang tu